شنوندگان عزیز سلام. Chers auditeurs, bonsoir. در نیمه دوم قرن 18 میلادی مردی فرانسوی به نام آنکتیل دوپرون برای به دست آوردن کتاب زرتشت رنج سفر به هند را بر خود هموار کرد و پس از تحمل سختی‌های فراوان سرانجام نسخه ای از کتاب اوستا را یافت و با خود به فرانسه آورد. این جستجوگر خستگی ناپذیر چندین سال وقت گرانبهای خود را صرف ترجمه آن کتاب کرد و آن را در سال 1771 میلادی به چاپ رساند و بدین سان اروپاییان را برای نخستین بار با دانش مغان که قرنها درباره آن داستان سرایی کرده بودند آشنا کرد. حاصل زحمت او بسیاری از دانشوران آن روزگار را ناامید کرد، زیرا اروپاییان در آن کتاب در پی اندیشه‌های ناب فلسفی بودند، اما آنچه می‌دیدند مشتی اوراد بود. ولتر تسخرزنان پرسید آیا این زرتشت همین سخنان پریشان و زننده را بر زبان رانده است؟ با این حال زحمت مترجم بی نتیجه نماند، زیرا کنجکاوی پژوهشگران غربی را برانگیخت تا در فرهنگ باستانی ایران کند و کاو کنند. C'est en 1771 que les Occidentaux, hantés depuis presque 25 siècles par le fantôme du mystérieux prophète Zoroastre, ont enfin eu entre leurs mains le livre qu'on lui attribuait. Anquetil Duperron, le traducteur du livre en français, était lui-même allé le chercher auprès des Zoroastriens de l'Inde. Depuis l'Antiquité, des philosophes et des poètes occidentaux, de Platon à Origène et de Goethe à Rameau, avaient évoqué le visage secret de ce mage à propos duquel on apprenait d'ailleurs des Zoroastriens eux-mêmes, grâce évidemment à Anquetil Duperron, que son vrai nom était Zarathustra. Son livre, si longtemps attendu, s'appelle l'Avesta, dont la parution en français provoqua une mauvaise surprise. Voltaire se moqua de l'abominable fatras que l'on attribue à ce Zoroastre. D'autres ont cru à une imposture puisqu'on s'attendait à trouver dans ce livre de la philosophie. پس از آنکتیل دوپرون، پژوهشگران غربی پرآوازه‌ای در تاریخ و فرهنگ ایران باستان به جستجو پرداختند و باید گفت که آنچه امروز ما ایرانیان درباره آن تاریخ و فرهنگ می‌دانیم کم و بیش همه را مدیون آن پژوهشگران هستیم. یکی از آنان ژان کلنز، ایرانشناس بلژیکی و استاد زبانها و دینهای هندو ایرانی در کلژ دو فرانس است که پژوهش‌هایش را درباره اوستا و گاتها از 45 سال پیش آغاز کرده است. از او تاکنون بیش از 10 کتاب و مقاله‌های بسیار منتشر شده است. درباره موضوعهای گوناگون مربوط به گاتها و اوستا بیشترین مقاله‌های دانشنامه ایرانیکا را نیز او نوشته است. این پژوهشگر درباره اوستا و زرتشت دیدگاه‌های خاصی دارد که با دیدگاه‌های دیگران به کل فرق می‌کند. به چند نمونه از آنها اشاره می‌کنم. به عقیده او گاتها یعنی کهن‌ترین بخش اوستا را برخلاف آنچه تاکنون گمان می‌کردند زرتشت ننوشته است و اصلاً زرتشت افسانه‌ای بیش نیست.
Depuis la première parution en français de l'Avesta, les chercheurs occidentaux ont élucidé de nombreux points obscurs du mazdéisme ou zoroastrisme qui fut la religion de l'Iran pré-islamique. Parmi ces chercheurs, Jean Kelenz occupe une place particulière, lui dont les idées novatrices ont bouleversé l'image communément admise de cette religion. Dans son livre intitulé « La quatrième naissance de Zarathustra », paru en 2006, il professe des idées iconoclastes sur cette religion qui ne devrait plaire ni aux zoroastriens ni à bon nombre d'Iraniens qui, tournant le dos à l'islam depuis l'instauration de la République islamique en Iran, essayent de se construire une identité à partir des éléments culturels de l'Iran ancien. La première idée novatrice de cet iranologue est que Zarathustra est un personnage légendaire et non pas historique. En conséquence, dans l'Avesta, il ne peut pas être question d'un prophète ni de ses paroles. با حذف پیامبری به نام زرتشت با کتابی که به او نسبت داده اند چه باید کرد؟ به عقیده ژان کلنز گاتها را یک گروه دینی که ترکیب یافته از دو مکتب جداگانه بوده برای خواندن در مناسک دینی سروده است. در آن سرودها نام زرتشت نه به صیغه اول شخص بلکه به صیغه سوم شخص آمده است. در نتیجه آن سرودها راز و نیاز یک شخص با خدا نیست. از سوی دیگر در آن سرودها نشانی از دعوت آدمیان برای پیوستن به دین نمی‌بینیم. در آنها از تضاد خیر و شر یا از ناپسند شمردن خشونت و ستایش صلح سخنی به میان نیامده است. در مراسم گاتهاخوانی که در روشنایی روز برگزار می شده گاو قربانی می کردند. این ایده های نو ویرانگر تصویری است که تاکنون از دین زرتشتی به سبب بدفهمی متن گاتها و تفسیرهای خودسرانه از آن سرودها ساختند. Selon Jean Kelenz, l'Avesta est le premier livre témoin d'une religion archaïque qui a été mise à la disposition de la science alors que sa doctrine était perçue depuis longtemps à travers le prisme de rapports tronqués qui faisaient croire à des affinités positives ou négatives avec le judéo-christianisme. Les Gathas, la partie la plus ancienne de l'Avesta, que l'on attribuait traditionnellement à Zarathustra et qui constitue le cœur de la liturgie zoroastrienne, ne sont pas des formules de prière personnelles d'un individu. Par conséquent, l'hypothèse d'une doctrine prophétique, biographique et essentiellement philosophique est un postulat complètement dépourvu de légitimité du point de vue critique. La figure de Zarathustra, qui s'est constituée dans l'entre-deux-guerres, n'est certes pas le fruit du racisme indo-européen ou des arrière-pensées religieuses, mais peut-être d'une conception élitiste de l'histoire. استدلال‌ها و دیدگاه‌های ژان کلنز نباید پسند بسیاری از ایرانیان باشد، زیرا با تصویر ذهنی آنان از زرتشت و دین زرتشتی سازگار نیست. اما به یاد داشته باشیم که این تصویر ذهنی را نیز همین ایران شناسان غربی از قرن 18 به این سو برای ما ساختند. آنچه تا کنون درباره دین زرتشتی به ما گفتند همه نتیجه حدس و گمانها و نظرپردازی‌های آنان بوده است.
حتی خود زرتشتیان هند نیز به یاری همین پژوهشگران از نهفت دین خود آگاهی یافتند و بسیاری از سرآمدانشان به تفسیرهای همین غربیان از دین آنان گرویدند. اما ایرانشناسان غربی در 2-3 قرن گذشته بر پایه برداشتی نخبه‌گرا از تاریخ، چنان که ژان کلنز میگوید، از زرتشت افسانه‌ای مردی بزرگ و تاریخی ساختند. این مرد بزرگ همان چیزی است که زمان تاریخی را از زمان بدوی و غرب را از شرق جدا می کند. به گفته کلنز، از نظر ایرانشناسان غربی زرتشت نیز مانند پادشاهان هخامنشی میبایست انسانی بزرگ باشد تا مانند آنان به تاریخ و به تمدن غربی تعلق داشته باشد. Contrairement à ce que l'on croit, ce sont les iranologues occidentaux qui ont inventé la figure de Zarathustra telle qu'elle est ancrée aujourd'hui dans l'imaginaire iranien. Certains d'entre eux l'ont annexé, comme le dit Jan Kellens, à la civilisation occidentale. On peut se demander, nous dit-il, à quoi correspond cette volonté d'annexer Zarathustra à la double sphère de la culture occidentale et moderne. En fait, c'est leur fascination pour ce qu'on appelle les grands hommes qui les ont conduits à forger une telle image de Zarathustra. Le grand homme est ce qui distingue les temps historiques des temps primitifs et l'Occident de l'Orient. Et Zarathustra, comme les rois achéménides, est un grand homme, donc il appartient à l'histoire et à l'Occident. به عقیده ژان کلنز، ایرانشناسانی مانند والتر هنینگ با پیش‌داوری‌های نژاد پرستانه به سراغ تاریخ باستان ایران رفتند و به ایرانیان باستان نسبت‌هایی دادند که واقعیت تاریخی ندارند. هنگامی که هنینگ میگوید ایرانیان باستان دارای قدرت سیاسی کم و بیش همانند دولت‌های مدرن بودند و نه بدویانی سرسپرده به شمن‌هایی که آنقدر می‌رقصیدند تا بیهوش شوند و کف به دهان مانند حیوانات زوزه می‌کشیدند، نشانه دیدگاه قوم مدارانه اوست. راستش را بخواهید، خواندن کتاب ژان کلنز مرا شگفت زده کرد. نمی‌دانم با شنیدن گوشه‌ای از سخنان او در این برنامه به شما چه حالتی دست داده است. هویت ایرانی ما را سرآمدان سیاسی و فرهنگی ما در قرن گذشته با استناد به کارهای ایرانشناسان غربی ساختند، اما گویا این ایرانشناسان را دستچین کرده بودند. ژان کلنز remet également en cause la vision ethnocentrique de certains iranologues comme Walter Henning qui pensent naïvement que le jugement des Grecs nous suffit pour croire que les Iraniens étaient des gens sains, dotés d'un pouvoir politique pas très différent de celui d'un État moderne et non des barbares soumis à des chamans qui dansaient jusqu'au coma, l'écume aux lèvres et vociférant comme des bêtes. Merci Jan Kellens. Mais malheureusement, nous les Iraniens, nous préférons les iranologues qui font l'éloge de nos ancêtres lointains. Peu nous importe la réalité historique. Nous préférons que vous continuiez vos séminaires au Collège de France et que vous nous laissiez tranquilles avec nos chimères. Nous nous sentons bien dans l'identité que nous nous sommes construites au siècle dernier avec l'aide de vos collègues trop admiratifs. Shad و خرم باشید. Je vous souhaite santé, bonheur et prospérité et j'espère vous retrouver dans la prochaine émission.